Bon aꞈ leuˆ a laˇ k'o maˇ sha cawˇ. Chaw yaˇ chaw chaw ceh kaꞈ bon aꞈ leuˆ k'o hk'e, maˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Ngaˬ teˇ shawˉ uˉ ceˇ tuˬ tcuh hk'aw k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e, mawˬ jaw shaiˉ hk'e le k'ai ve a viˉ ma teˇ g'aˇ mawˬ leh awˬ hk'e, laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ k'oˆ leh hk'e, yawˇ kaꞈ caˉ la leh ceh chehˇ sha chehˇ, shaˍ lonˉ nawˬ meh chaw chehˇ law le k'oˆ laˇ. E ha k'oˆ piˇ ve, chaw chehˇ ve oˇ paˇ awˬ bon tcuhˉ poꞈ chehˇ, chaw maˇ heˆ, tcuh hk'awꞈ maˇ heˆ naˉ oˇ chehˇ ve, ca gu la ni k'oˆ piˇ leh, hk'e te yawˇ k'awꞈ nyi sheˍ leh, nawˬ a meh mawˬ jaw shaiˉ mawˬ jaw shaiˉ hk'e le k'ai k'oˆ ma hk'awꞈ ve naˍ a no k'oˆ piˇ leh, po htuˇ po htuˇ, bon maˇ shiˍ puiˉ ve shaˍ lonˉ k'oˆ ve nawˬ hui hk'e le ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'oˆ ve, chaw hkawˇ maˇ shiˍ puiˉ k'oˆ ve nawˬ hui hk'e ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ law. Yawˇ geh Liꞈ hpu ca maˍ laˇ htaˇ, nawˬ maˍ ve k'oˆ ve, g'a miˇ tawˇ shehˆ hk'awꞈ ve teˇ hkeh g'a cawˇ dawˬ k'o, mawˬ laˬ miˇ ngaˇ k'aweh keu ve aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ g'aˇ mawˬ ve ceˇ va, awˬ g'aˇ laˬ ve ceˇ va k'oˆ leh, nawˬ hui hk'e k'oˆ maˍ laˇ leh, yawˇ geh g'a miˇ tawˇ teˇ hkeh cawˬ a ve, shehˆ hk'awꞈ gaˬ ve shu teˇ hpaˇ na piˇ aˉ laˇ-oˬ kaꞈ maˇ hawˇ a ve k'oˆ ve. Hk'e te leh shaˍ lonˉ chi teˇ g'uiˬ maˇ g'a caˇ jaw law dawˇ leh ha k'aˉ jaˇ leh hk'e, yawˇ te caˍ laˇ gaˇ leh shawˉ naꞈ k'o yawˇ te caˍ laˇ a mehˍ k'oˆ leh yawˇ geh dawˆ leh kuˬ caˍ ve, yawˇ aꞈ maˇ nawˇ kaꞈ g'a miˇ tawˇ a lehˬ nawˇ laˇ cawˇ k'oˆ ve, g'a miˇ tawˇ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ nyi te leuˆ laˇ law k'oˆ leh hk'e nyi te la ve laˇ. A lo sorry mehˍ k'oˆ piˇ, lawˬ hkawˇ ve a viˉ ma ngaˬ maˇ nawˇ leh k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na maˇ nawˇ e laˇ ve k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ hpaˆ hk'e gaˬ leh yawˇ geh gaˬ ve teˇ hk'awꞈ hpaˆ hk'e gaˬ leh maˇ nawˇ naˉ teˇ pawˆ ca mawˬ daꞈ ve a pa taw g'a nuˇ kuiˬ yoˬ k'oˆ ve lawˬ hkawˇ ve, chaw yaˇ chaw chaw g'a miˇ tawˇ teˇ hkeh ve mehˆ hpfuhˇ aꞈ maˇ nyi hui kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ hk'a kuiˬ hk'a biˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, chi teˇ caꞈ naꞈ maˇ heˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ caˇ shehˍ ma hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ to kaꞈ a shaꞈ kaꞈ awˬ suhˍ kaꞈ te leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ taˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le, ngaˬ hui bon leuˆ chehˇ k'o bon jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teh taˍ ve tawˇ tcuhˇ hkawˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve tawˇ tcuhˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. The church is the hope of the world k'oˆ ve, oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve, g'aw taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve chi awˬ hk'e, Where is the church? Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi a veuˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw cawˬ oˇ cawˬ cawˬ chehˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na shu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mawˬ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a pa taw awˬ paˇ awˬ kui awˬ bon g'a chehˇ laˇ. Naˆ hoꞈ chehˇ ve awˬ paˇ awˬ kui htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ chehˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ suhˉ keu k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le haꞈ jaˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Kiˇ jaˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai kaꞈ maˇ gaˬ-oˬ, hk'awꞈ nawˉ htoꞈ kaꞈ maˇ gaˬ-oˬ ve, hk'aˬ hpawˇ chaw hk'aˬ hpawˇ kaꞈ hpfuhˇ a maˇ gaˬ lawꞈ lawꞈ ve, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpaꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e g'a hpehꞈ la ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. Na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ hk'awꞈ ve laiˉ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ nyi nyi te leh te ve kanˉ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ k'o, chi hk'e le haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve kiˇ ve hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yuˬ cuˬ leh teˇ hkawˇ tiˉ yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'e, နာကျင်မှု ဒုက္ခ tuꞈ naˬ hkanˍ naˬ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Naˬ kaꞈ naˬ ve, tuꞈ kaꞈ tuꞈ ve, nyi ma tuꞈ ve, awˬ to naˬ ve ceh teˇ maˇ heˆ, nyi ma kaꞈ naˬ leh nyi ma kaꞈ tuꞈ leh teˇ ceuˬ le le hpawˇ k'ai hk'aˇ ca maˇ g'a ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu yaw hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chi hk'e tuꞈ piˇ hkanˍ piˇ lawˬ gaˇ leh awˬ hk'e hpehˇ peuˬ a ve laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ponˬ tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu leh te laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, chi awˬ hk'aw lo teˇ caˉ tiˉ k'awꞈ na g'a tcuh laˇ chehˇ ve, g'aw taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 8, 9 chi awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ shu ceˬ g'a te chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ gaˬ la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shu ceˬ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hui hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ leh hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ jaˇ le k'oˆ k'o, 137 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. 137 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve lawˬ tawehˉ te te leh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve hkeˍbaˆ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Ziˉonˍ venˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ laˬ leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Ziˉonˍ venˇ awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ ciˉ k'aꞈ maꞈ ni. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ ciˉ k'aꞈ maꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'a muiˬ hkawˇ k'a g'a tuˬ le. Ngaˬ hui ve tiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ suhˆ cehˬ htaꞈ k'oˆ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw k'a muiˬ hkawˇ k'a maˇ g'a le. Shu nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ ve hawˉ g'a hkanˍ chehˇ a leh g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve teˇ nyi le hk'a chehˇ a ve awˬ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ sheˍ le. Shu g'uiˬ guiˇ tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ. Yoˬ kaꞈ yoˬ law, nawˬ hui G'uiˬsha ponˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te cawˬ shu ceˬ g'a te la-oˬ. Nawˬ hui teˇ hkui shu ceuˬ g'a te chehˇ ve, nawˬ hui G'uiˬsha-oˬ, teꞈ chiˉ kanˇ paˆ maˇ cawˬ leh nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ maˇ g'a leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a leh yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve, shu k'oˆ guiˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, tuꞈ hkanˍ jaˇ chehˇ ve, g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tawˆ la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ te duˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ co co taiˍ taiˍ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi, oˇ Baˍbuˍlonˍ miˬ hk'aw shu ceuˬ g'a te chehˇ ve oˇ ve htaꞈ suh ve a cheˍ neˍ htaꞈ te leh awˬ hk'e tehˆ maˍ daꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha te luˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ shiˆ baˬ piˇ leh, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ leh, chi beuꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Shalom. Ha lehˬ dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve awˬ bon biˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ hk'aw tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui g'a chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te tawˆ la leh ponˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ shu ceˬ te kuiˬ awˬ hk'aw ponˬ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ ciˍ yaꞈ leh awˬ hk'e g'a lehˬ daꞈ ve taˇ te mehˍ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ nawˬ hui ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Moˉseˍ htaꞈ teˇ caˉ te leh piˇ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, covenant, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve chaw chi yoˬ awˬ lonˉ ma. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh g'aˇ va chehˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw chawˇ chaw paˆ hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ yehˬ k'a yaˇ tiˉ hpehꞈ leh, awˬ viˉ awˬ nyi tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hkui htaꞈ hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ k'awehꞈ maˇ te daꞈ, maˇ g'a lehˬ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cuˇ daꞈ ga daꞈ kaˍ daꞈ ve awˬ hk'aw, ha lehˬ dawˇ sha hpehꞈ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ biˇ chehˇ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu aꞈ nyi nyi k'o, awˬ paˇ awˬ kui hoˆ beh zuhˇ a laˇ ve shu jawˇmawˇ cawˬ k'o, jawˇmawˇ cawˬ ve te gaˇ laˇ leh, jawˇmawˇ leuˆ tehꞈ ve teˇ laˇ, jawˇmawˇ aꞈ te k'o, aˉ yaˇ kanˇ paˆ k'awꞈ te leh awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ g'a lehˬ daꞈ la ve yoˬ. Aˍhaˆ awˬ co-e htaˇ hk'e k'o, hk'aˬ hk'e ceh ceh k'ai le k'oˆ k'o, Aˍhaˆ yawˇ ve hawˉ yehˬ paˇ awˬ Naˍboˆ ve a pehˉ meuˇ hko cawˬ ve yoˬ k'o, a pehˉ meuˇ hko ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Aˍhaˆ chi, chi pa taw leh Naˍboˆ geh ca na-e ve, nawˬ ve chi ngaˬ hawˉ k'o hawˉ laˇ, maˇ heˆ k'o pa laˇ. Ngaˬ ve hawˉ yehˬ paˇ awˬ cawˬ ve pa taw ngaˬ g'aw caˉ tiˍ caˇ k'oˆ gaˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ k'o, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Naˍboˆ awˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, maˇ hpehꞈ, chi ngaˬ hui awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te leh awˬ hk'e piˇ taˉ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, hawˉ laˇ maˇ hpehꞈ, pa laˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ ve yoˬ law. Awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ piˇ taˉ laˇ ve miˬ tcuhˉ htaꞈ taˇ yuˬ jiˇ k'oˆ ve, hawˉ kaꞈ maˇ g'a hawˉ caˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ k'o chaw k'oˆ ve chi teˇ hkui teˇ hkui hk'a dehꞈ piˇ a ve, peuˬ k'o hk'e pa kaꞈ maˇ g'a pa heuˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ dawˇ oˇ ve chi jawˇmawˇ teˇ g'aˇ taˆ la laˇ k'o, teˇ g'aˇ kawˬ piˍ teˇ maˬ te a leh piˇ a ve, Aˍhaˆ yawˇ geh cawˬ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ maˇ shaˍ ve maˇ heˆ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ te gaˇ ve hk'e le te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, nyi ma cawˬ la leh awˬ hk'e veh yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Naˍboˆ aꞈ kaꞈ shaˉ hk'a chehˇ te a leh awˬ hk'e shu mawˇ veh yuˬ ve yaꞈ, yawˇ hk'a te ve hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hk'oˆ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ jawˇmawˇ kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve pa taw, awˬ hawˉ ve teˇ g'uiˬ lehˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh g'a lehˬ daꞈ chehˇ-oˬ le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui caˇ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ la ve pa taw, awˬ leh meuˇ lehˬ shu ceˬ g'a k'awꞈ te ve yoˬ. Tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ e ve yoˬ. Tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui dawˇ mawˬ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ gaˬ, oˇ ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve chi, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve hk'e le hk'a caˆ e ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hpehꞈ la piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ jawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yawˇ geh hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ a ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ BC 538 hk'awꞈ gaˬ leh awˬ hk'e, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ Paˇshaˇ jawˇmawˇ Kuˇruˆ g'aˇ ve awˬ yanˇ te leh awˬ hk'e, shu ceˬ hk'a te chehˇ ve hk'a peu-eˬ a shu yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la leh, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ, a shu yawˇ ve chehˇ ti, a shu yawˇ ve meuˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ ti, oˇ ve awˬ hk'aw g'a chehˇ g'a meuˬ g'a vaˇ caˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ g'a la ve yoˬ. Chi hk'e awˬ bon g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve teˇ maˬ tiˉ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh g'a ponˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui puiˉ leh ngaˬ hui cheuˬ leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui daꞈ jaˇ leh awˬ bon g'a ve maˇ heˆ k'oˆ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ teˇ maˬ ceh tiˉ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, Iˉsaˍyaˆ liꞈ chi awˬ hk'aw lo tcuh kaˍ paˍ lehˬ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ awˬ bon chi hk'e g'a laˇ k'o, chi hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ maˍ piˇ a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ bon k'awꞈ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ nawˇ laˇ. Maˇ nawˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ maˇ nawˇ ve pa taw leh, htaiˍ hk'awꞈ ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ biˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw maˇ gaˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a mawˬ g'a shiˍ chehˇ-a ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ mvuhˇmiˬ cawˬ chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon yawˇ hui geh maˇ cawˬ. Yawˇ hui awˬ paˇ kuiˬ hk'a caw zaˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e, yawˇ hui ve canˇ paˍ tiˉ tiˉ hpehꞈ leh, hk'aˬ nyi chi nyi maꞈ hpehꞈ leh yaꞈ daꞈ jiˇ taˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ bon oˇ ve htaꞈ awˬ vuiˬ k'awꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le daꞈ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ hkanˍ tuˬ awˬ pon maˇ te ve pa taw, teˇ pawˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon k'awꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve yoˬ G'uiˬsha lehˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 20, ka naˆ 19, 20, yaꞈ sheh ngaˬ hui tawˇ shaˍ hkawˇ hk'aw g'a kaˇ ve hk'a shuˍ, k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ k'oˆ ve ngaˬ hui aꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ te-a ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te caˉ te leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui aꞈ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ ma hpehꞈ ve, ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ nyi leh shu awˬ bon g'a tuˬ, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ paw piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, naˆ hoꞈ ve maˇ jaˇ laˇ leh ngaˬ hui kaꞈ naˆ hoꞈ ve hoˆ beh zuhˇ-oˬ laˇ. Awˬ paˇ awˬ kui kaꞈ ngaˬ hui aꞈ teꞈ chiˉ maˇ mawˬ leh, awˬ paˇ awˬ kui ve awˬ hawˉ lo aˉ chu bui hawˇ yeˬ tawˆ la ve awˬ yawˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui chi mvuhˬ suh chehˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve chi hk'e g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e-oˬ le, ngaˬ hui aꞈ ga laˇ paˍ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve, oˇ ve aꞈ kuˬ chehˇ ve awˬ ta, ngaˬ hui aꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ chehˇ ve le k'oˆ sheˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e awˬ mehˉ chehˇ leh naˍ, ngaˬ hui chehˇ cawˇ ve, ngaˬ hui huˉ cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ huˉ leh awˬ hk'e, chaw fiˆ oˇ fiˆ ca fiˆ chehˇ leh naˍ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh ngaˬ hui aꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw piˇ laˇ ve biˇ lawꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a-oˬ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ sheˍ law k'o, bon htaꞈ maˇ shiˍ puiˉ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'e le hpehꞈ laˇ naˍ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ laˇ naˍ k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e teˇ moˍ teˇ moˍ k'oˆ chehˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ hk'a haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi aꞈ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ shiˍ tuˬ loˍ ve, bon aꞈ leuˆ a laˇ k'o maˇ sha cawˇ. Chaw yaˇ chaw chawˇ ceh kaꞈ bon aꞈ leuˆ k'o hk'e maˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ teˇ shawˉ uˉ ceˇ tuˬ tcuh hk'aw k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e, mawˬ jaw shaiˉ hk'e le k'ai ve aˬ viˉ ma teˇ g'aˇ mawˬ leh awˬ hk'e, laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ k'oˆ leh hk'e, yawˇ kaꞈ caˉ la leh ceh chehˇ sha chehˇ, shaˍ lonˉ nawˬ meh chaw chehˇ law le k'oˆ laˇ. E ha k'oˆ piˇ ve, chaw chehˇ ve oˇ paˇ awˬ bon tcuhˉ poˍ chehˇ, chaw maˇ heˆ, tcuh hk'awꞈ maˇ heˆ naˉ oˇ chehˇ ve, ca gu la ne k'oˆ piˇ leh, hk'e te yawˇ k'awꞈ nyi sheˍ leh, nawˬ aˬ meh mawˬ jaw shaiˉ mawˬ jaw shaiˉ hk'e le k'ai k'oˆ ma hk'awꞈ ve naˍ nawˬ k'oˆ piˇ leh, po htuˇ po htuˇ, bon maˇ shiˍ puiˉ ve shaˍ lonˉ k'oˆ ve nawˬ hui hk'e le ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'oˆ ve, chaw hkawˇ maˇ shiˍ puiˉ k'oˆ ve nawˬ hui hk'e ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ law. Yawˇ geh Liꞈ hpu ca maˍ laˇ htaˇ, nawˬ maˍ ve k'oˆ ve, g'a miˇ tawˇ shehˆ hk'awꞈ ve teˇ hkeh g'a cawˇ dawˬ k'o, mawˬ laˬ miˇ ngaˇ k'aweh keu ve aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ g'aˇ mawˬ ve ceˇ va, awˬ g'aˇ laˬ ve ceˇ va k'oˆ leh, nawˬ hui hk'e k'oˆ maˍ laˇ leh, yawˇ geh g'a miˇ tawˇ teˇ hkeh cawˬ ve, shehˆ hk'awꞈ gaˬ ve shu teˇ hpaˇ na piˇ aˉ laˇ-oˬ kaꞈ maˇ hawˇ a ve k'oˆ ve, hk'e te leh shaˍ lonˉ chi teˇ g'uiˬ maˇ g'a caˇ jaw law dawˇ leh ha k'aˉ jaˇ leh awˬ hk'e, yawˇ te caˍ laˇ gaˇ leh shawˉ naꞈ k'o yawˇ tawˇ te caˍ laˇ a mehˍ k'oˆ leh yawˇ geh dawˆ leh kuˬ caˍ ve, yawˇ aꞈ maˇ nawˇ kaꞈ g'a miˇ tawˇ a lehˬ nawˇ laˇ cawˇ k'oˆ ve, g'a miˇ tawˇ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ nyi te leuˇ laˇ law k'oˆ leh awˬ hk'e nyiˇ te la ve laˇ. A lo sorry mehˍ k'oˆ piˇ, lawˬ hkawˇ ve aˬ viˉ ma ngaˬ maˇ nawˇ leh k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na maˇ nawˇ e laˇ ve k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ hpaˆ hk'e gaˬ leh yawˇ geh gaˬ ve teˇ hk'awꞈ hpaˆ hk'e gaˬ leh maˇ nawˇ naˉ teˇ pawˆ pawˆ ca mawˬ daꞈ ve pa taw, g'a nuˇ kuiˬ yoˬ k'oˆ ve lawˬ hkawˇ ve, chaw yaˇ chaw chaw g'a miˇ tawˇ teˇ hkeh ve mehˆ hpfuhˇ aꞈ maˇ nyi hui kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ hk'a kuiˬ hk'a biˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, chi teˇ caꞈ naꞈ maˇ heˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ caˇ shehˍ ma hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ to kaꞈ a shaꞈ kaꞈ awˬ suhˍ kaꞈ te leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ taˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le. Ngaˬ hui bon leuˇ chehˇ k'o, yawˇ awˬ lawn ngaˬ hui shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ k'o lehˬ ngaˬ hui bon leuˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'uˇ yeˬ leh hk'aˬ le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve shu maˇ g'a na nyi tuˬ awˬ pon lehˬ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ tuꞈ naˬ hkanˍ naˬ chehˇ ve kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te tawˆ laˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve chi htaꞈ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'aw te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nyi ve teˇ yanˇ, ha lehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'o awˬ hk'oˆ lo ceh ve, chi htaꞈ pa taw leh, Aˍmoˇ liꞈ awˬ hk'aw nawˬ hui te chehˇ ve bon pawehˇ teˇ g'uiˬ g'a jehˇ, nawˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a ve teˇ g'uiˬ jehˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te ve yawˇ maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh laˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha kuˬ ve k'o, oˇ ve lehˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ kuˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ hk'aˬ ve g'a ca chiˇ nyi kuiˬ ca maˇ g'a-oˬ. ngaˬ ga laˇ shehˍ hpaˇ ca maˇ g'a-oˬ. 128 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh lehˬ tawˆ ehˉ k'oˆ ve hk'e, hk'aw hk'oˆ lo kaꞈ chiˇ nyi nyi ve k'o, ngaˬ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ tawˆ la tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ lawˬ hk'oꞈ hk'aw g'a chehˇ-oˬ ve yoˬ. Yawˇ ve canˇ paˍ g'a hpaw toˇ leh haˉ k'oˍ hk'aw lawˬ hk'oꞈ hk'aw g'a hpaw vaꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ g'aꞈ ca ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ tawˆ la tuˬ le naˍ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ hk'aˬ mawˬ le, G'uiˬsha geh ceh tiˉ mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hpuˇ daꞈ-e htaˇ lehˬ, haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw ponˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shu ceˬ te leh tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kuˬ hk'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve kuˬ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ G'uiˬsha lehˬ kaˇ leh yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ dawˇ a nyi sheˍ. Ngaˬ hui daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ caˇ shehˍ ma hpehꞈ la tuˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ tuˬ teˇ maˇ g'a-oˬ. G'uiˬsha vuiˇ daꞈ jaˇ leh, G'uiˬsha kaꞈ ca hkawˇ maˇ shiˍ-oˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui te maˇ g'a-oˬ law k'oˆ ve nyi mawˬ leh hk'aˬ k'aˉ jaˇ leh k'o, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ ta yawˇ hkanˍ te laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve awˬ ta yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ponˬ ve chaw hpehꞈ la ve, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve k'o, ngaˬ hui te-a ve daꞈ ve kanˉ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. No merit. Ngaˬ hui te g'a ve bon teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tehˆ maˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ k'o, yawˇ haꞈ jaˇ leh piˇ laˇ ve, yawˇ paˇ yawˇ te laˇ gaˇ jaˇ leh te laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve. Chi pa taw chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, unilateral love k'oˆ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ haꞈ gaˇ leh haꞈ ve awˬ hk'aw te laˇ ve, te laˇ gaˇ leh te laˇ ve, ngaˬ hui paˇ awˬ teꞈ chiˉ paˇ tehˆ mvuhˇ maˇ cawˬ. Oˇ ve htaꞈ te leh awˬ hk'e te laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ laˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ maˇ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ponˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ awˬ hk'oˆ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, chi hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ laˇ ve. Hk'e chi awˬ hk'aw teˇ caˉ teˇ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a hpfuhˇ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve tuꞈ naˬ hkanˍ naˬ ve haˍ ve g'oˇ ve chi htaꞈ te leh, G'uiˬsha lehˬ chi ve htaꞈ ponˬ ve ceh maˇ heˆ. Co co taiˍ taiˍ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ htaꞈ ponˬ ve awˬ ti yawˇ gu a laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ jeꞈ lo laˬ ve pa taw jeꞈ lo g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Maˇ yeˬ ve miˬguiˬ htaꞈ yuˬ leh te a ve pa taw maˇ yeˬ. Hk'aˬ ma chehˇ sha puiˉ jaˇ ve chaw k'oˆ kaꞈ g'a naˬ ve yoˬ. G'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. G'a suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ peuˬ aˉ k'o, co tiꞈ ha tiꞈ tehꞈ k'oˆ ve maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ maˇ suh maˇ naˬ kuiˬ G'uiˬsha gu a laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ te a laˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ k'awꞈ shiˍ tcuh laˇ chehˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ shiˍ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui oˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui chehˇ a ve lehˬ shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ tuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˇ te jaw jaw ve awˬ hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ kiˍ laˇ laiˉ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ Hkriꞈ yaˇ te gaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, ca hkanˍ te la ca na te la leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te oˇ ve awˬ hk'aw gaˬ ve teˇ htaˇ, to bon lonˉ awˬ to pa la ve pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw te gaˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ hui geh awˬ hkuiˉ ma ehˉ ca muiˬ chehˇ la ve Hkriꞈ yaˇ nyi shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ teˇ g'uiˬ chi chehˇ chehˇ k'o hk'e, yawˇ geh awˬ phone line kaꞈ maˇ cawˬ, oˇ download ca te laˇ leh hk'e te keu ve, liꞈ hkawˇ hpaw ve, bon maˍ hkawˇ hpaw ve htaꞈ te leh, co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ cawˬ ve k'oˆ ve, moˬ naˆ hoꞈ cawˬ ve k'oˆ ve, teˇ pawˆ k'o teˇ hkawehˉ teˇ hkawehˉ yawˇ g'a kaˇ ve, g'a kaˇ laˬ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ bon te ve, lawˇ kiˍ liˇ te te ve, naˍ hkawˇ suh gaˬ ve k'o, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ gaˬ ve, mvuhˇ paw suh kaꞈ hk'e te Laˇ huˍ peh tuˉ ve awˬ liˇ te ve, awˬ meh hk'a bvuhˬ kuiˬ lehˬ yawˇ maˇ gaˬ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, te leh k'ai kuiˬ caˇ maˇ mawˬ leh, teˇ haˉ gaˬ leh awˬ zuhꞈ maˆ maˆ ve yoˬ ceˇ. Zuhꞈ maˆ maˆ ve aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ shiˍ k'ai laˇ ve k'oˆ leh maˆ ve, suh mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a hpaˍ k'ai ve yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ g'a hpaˍ, aˬ miˍ beuˬ faˆ g'a hpaˍ ve k'oˆ ve coˬ teˇ maˬ te ve, suhˆ hteh teˇ maˬ te leh coˬ te ve yoˬ ceˇ k'oˆ leh, oˇ ve hk'oˆ hpaˍ hui teˇ htaˇ yawˇ hk'aˇ suh hk'a la teˇ g'aˇ k'oˆ ce mawˬ ceˇ. Yawˇ awˬ maˇ ce. Hk'e te leh yawˇ loꞈ e gaˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ tawˍ la maˇ g'a loꞈ e sheˍ k'oˆ laˇ ceˇ. Nawˬ loꞈ e maˇ g'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ sheˍ ceˇ, maˇ g'a loꞈ e mehˍ k'oˆ laˇ leh hk'e, k'awꞈ nawˇ la ve teˇ htaˇ yawˇ Hkriꞈ yaˇ te gaˇ ve chehˇ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ te gaˇ jaˇ leh hk'e lawˬ caˉ daꞈ ve htaꞈ g'aꞈ ca leh hk'e Hkriꞈ yaˇ lawˬ te la ve, 12 yehˬ yawˇ htaꞈ taˍ leh hk'e yawˇ hk'aˇ suh hk'a g'aꞈ ve 12 yehˬ leh hk'e 40 g'aˇ teˇ pawˆ tiˉ kaˆ g'a tuˬ piˇ jaw ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Laˇ huˍ maˇ ehˉ nyi shehˆ g'aˇ yoˬ, shu hkuiˉ ma ca meuˬ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ hui kaˇ ve, yawˇ hui g'a na ve bon hkawˇ a ceh te leh hk'e, yawˇ hui hpaw maˍ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te leh yawˇ hui chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ paw tawˆ la piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha geh bon g'a maˇ jaˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve bon maˇ g'a ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha geh bon g'a ve teˇ tiˉ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve co tiꞈ ha tiꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve teˇ tiˉ, ngaˬ hui maˇ keunˍ keunˍ g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve pa taw, bon shiˍ puiˉ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw chi hk'e te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon shiˉ chi yawˇ g'a mawˬ a laˇ ve pa taw, chehˇ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw leh, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ ve meuꞈ keu shiˍ k'oˆ ve liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ htaꞈ, William Carey bvuhꞈ taˍ ve oˇ ve liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ htaꞈ yawˇ g'a g'aw peuˬ htaˇ, Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw yawˇ g'awˇ lawˉ peuˇ ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ awˬ pon laˬ ve, ngaˬ hui geh laˬ maˇ heˆ. K'awꞈ tawˆ la ve kaꞈ Madras cuˇ awˬ ca k'awꞈ maˍ e tuˬ te a ve, India yawˇ chehˇ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e, a hkaw-anˬ maˇ g'a. British leh America yaꞈ daꞈ laˇ ve pa taw, yawˇ India chehˇ tuˬ a shiˍ maˇ piˇ laˇ tawˆ e k'oˆ leh America chaw g'a tawˆ e ve yoˬ. Madras cuˇ k'ai tuˬ te a ve, huiˉ sha hpawˇ ve chaw G'uiˬsha shiˍ laˇ leh, yaꞈ guˬ seˆ kaˇ awˬ shiˍ keu la ve, maˇ chaw geh yawˇ ca te la ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ gaˬ la ve yoˬ. G'a tuˬ g'a hkanˍ ve nawˬ hk'awꞈ hk'awꞈ teˇ chiˉ maˇ hpehꞈ la suhˍ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ htaˇ, maˍ nawˇ k'oˆ teˇ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ la ve, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ shaˍ ve, maˇ caˉ daꞈ ve chaw ceuˬ hkawˇ kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve a sehˉ tehˆ tehˆ, awˬ shaˆ ma lonˉ awˬ hteuˍ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca te la kuiˬ awˬ hk'aw mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve yoˬ. G'a tuˬ g'a hkanˍ naˉ ve yaꞈ sheh ngaˬ hui hkawˇ yehˬ k'a ve hk'e le, htawnˍ hk'aw chehˇ ve shu jawꞈ ve shu ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ ve, chi pa taw yawˇ ve hk'aˇ hkawˇ, It had not been for Christ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon maˇ heˆ hk'e k'o lehˬ k'oˆ ve, ခရစ်တော်အတွက်သာ မဟုတ်ခဲ့ရင် awˬ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ. Maˇ te gaˇ laˇ pa taw hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon neˬ ngaˬ g'a te chehˇ ve awˬ shu awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ leh co ha kaꞈ suh ve a k'awꞈ te la tuˬ awˬ pon yawˇ te laˇ ve pa taw, yawˇ awˬ pon ngaˬ a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ, kanˉ te cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve a te leh, chi a chi taˇ leh te yaˇ ve hk'e ngaˬ hui te tuˬ, chi hk'e te k'ai chehˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma kaꞈ g'a k'awꞈ te tuˬ le k'o, tuꞈ naˬ hkanˍ naˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hpehꞈ tawˆ la piˇ lawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. G'a tawˍ daꞈ ve yoˬ, g'a tawˍ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve, ဒုက္ခကို ဖြစ်စေသော အကြောင်းတရားများကို တွန်းလှန်ရမည်. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hpehꞈ tawˆ la piˇ lawˬ ve, aˬ htoꞈ ma le, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hpehꞈ tawˆ la piˇ lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hpehꞈ tawˆ la piˇ lawˬ ve awˬ lawn nyi ve teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo te leh tawˆ la ve a nyi k'o, လောဘ ဒေါသ မောဟ yoˬ. Lawˇ hpaꞈ uiˍ sheˉ la ve, hk'aˬ ve chi ve kaꞈ a shu mawˇ tiˉ te leh veh tiꞈ a gaˇ ve, nyi ma teˇ maˬ chi awˬ hk'e, nyi ma zuhˆ ve, nyi ma ngeh ve, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ yeunˇ hk'aˬ ve maˇ cawˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ hk'e le vaˇ baˬ vaˇ baˬ tiˉ k'oˆ ve naˉ, htoꞈ ma chi te vaˇ baˬ vaˇ baˬ k'oˆ ve, vaˇ baˬ ve chi teˇ kaˬ le le a seˍ piˍ maˇ heˆ. Hk'e k'o, mawˇ haˆ daꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve, htoꞈ ma kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ leuˉ ignorant k'oˆ ve chi Kaˇlaˇ k'awˇ chi awˬ hk'e teˇ chiˉ maˇ shiˍ puiˉ-oˬ ve, yawˇ dawˇ haˍ ve ceh tiˉ cawˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ ve nyi ma te mawˬ leh awˬ hk'e, oˇ hk'e le ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh awˬ k'ai ve, egocentrism g'aꞈ k'oˆ ve chi a shu yawˇ a ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ hk'aw chi hk'e le ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ chaw chawˇ chaw baˆ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ciˍ yaꞈ hpawˇ mehˍ daꞈ ve, g'aˇ lehꞈ g'aˇ caˇ daꞈ ve, oˉ k'oˍ tawˆ hawˇ lehꞈ ve k'o naˉ, ခေါင်းပုံဖြတ်မှု exploitation, yawˇ awˬ bon g'a cawˬ pon hk'aˬ ve g'a taˆ naˆ kaꞈ g'a taˆ naˆ yaꞈ piˇ-oˆ ve, a shu a heuˆ e kaꞈ yaꞈ piˇ-oˆ ve, oˇ hk'e le ve nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'eun hawˬ hteˇ cawˇ ve justice, Jehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o, shu nawˬ htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ htawˇ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ yuˬ caˇ nyi. Ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ ciˇ ciˇ ca caˇ g'a caˇ leh awˬ hk'e, g'a caˇ g'a dawˬ puiˉ la ve paw liꞈ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma ca te le k'o, aˉ hk'aw yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ naˍ maˇ shuˍ. Oˇ shu geh k'o hk'e yaˍ ve teˇ yanˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ geh k'o veuꞈ caˍ ve, jeˬ cha vaˇ cha kaꞈ oˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ veuꞈ caˍ ve, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ veuꞈ caˍ leh awˬ hk'e, sheˍ liꞈ te a ve naˉ, a lo paw liꞈ chi teˇ g'aˇ shiˍ puiˉ jaˇ k'oˆ k'o, te hpehˇ ve, aˉ hk'aw miˇ yaˇ k'o g'aw caˇ ceh g'a caˇ caˇ leh aˉ hpeꞈ ceh g'a te leh chehˇ ve, chaw ngaw maˇ te chi. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, nawˬ aꞈ ceh tiˉ te leh piˇ laˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ ceh tiˉ te leh piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a cawˬ la k'oˆ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ve aꞈ te leh G'uiˬsha chi awˬ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ bon oˇ ve lehˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ ha k'a teˇ geh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ hk'a te g'a tiˉ caˇ leh awˬ hk'e ha lehˬ chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Nehˉ maˇ caˇ leh ha lehˬ chehˇ ve htaˇ, nehˉ maˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ meuꞈ jehˇ chehˇ k'o, oˇ ve lehˬ nawˬ awˬ to chaw heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ laˇ-oˬ ve yoˬ. Chaw k'o oˇ hk'e maˇ te. Chaw ceh maˇ heˆ, to nyuˇ to shaˆ kaꞈ maˇ te sheˍ. Laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui cheꞈ g'a ve shaꞈ yawˇ hui tiˉ maˇ caˇ. Taˆ k'oꞈ-e leh yawˇ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, yawˇ ve miˇ taˇ suˉ htaꞈ pehˬ caˍ hkawˇ shiˍ sheˍ ve, ngaˬ hui chaw, ngaˬ hui ca g'a ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te gaˇ hk'e le te hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ caˇ baˬ peuˬ dawˬ baˬ peuˬ-a leh, aˉ hk'aw miˇ yaˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ, nawˬ to lehˬ to nuˇ to shaˆ g'a kehˉ kaꞈ awˬ hk'ehꞈ ce jaˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ laˇ k'o, hk'e hk'a gaˬ hui ve yoˬ. Hk'e hawˬ hteˇ cawˇ k'oˆ laˇ-oˬ. Awˬ bon lehˬ G'uiˬsha teˇ geh piˇ laˇ ve, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ te leh G'uiˬsha piˇ laˇ k'o, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ htaˇ hk'aˬ ma ma cawˬ cawˇ ve, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ htaˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ-a kaꞈ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ cawˬ la htaˇ, laiˉ ceuˬ cawˬ la k'o, oˇ ve lehˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ teˇ geh te leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve, collective blessing hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, oˇ ve htaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ tawˆ hk'e le shiˍ maˍ hk'aˆ hkawehˇ leh te k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo te leh, htiꞈ caˇ htiꞈ dawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh teˇ geh ha lehˬ leh pehˬ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ te chehˇ k'o, g'aoˇ poˬ hpyaˆ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ te chehˇ k'o leh, ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ nawˬ. A shu awˬ pon hkehˉ tuˬ awˬ pon ceh te chehˇ k'o, chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve hk'a peu-eˬ tawˍ baˬ leh, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw taˍ leh, ngaˬ hui ve chaw chawˇ chaw paˆ, hk'aˆ chawˇ lawˬ paˆ, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ baˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve daꞈ ve awˬ g'euˆ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve shaˉ hkiˆ, living witness hpehꞈ la ve yoˬ. A teˇ sheˍ dawˇ teˇ te hpiˇ la A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ la ve yoˬ. Teˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htoꞈ ma k'oˆ le, shu nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ nyi leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Kawˇlawˇsheˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 ka naˆ 17 awˬ hk'aw lo k'o, nawˬ hui hk'a te ve hk'a k'oˆ hk'a yaw ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo te-o k'o, oˇ hk'e te leh Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ k'oˆ ve, mawꞈ k'aw ceh te leh chiˇ mvuh ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ leh te chehˇ ve maˇ heˆ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha yawˆ yan ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ yeuˉ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ chi hk'e hpehꞈ ve law k'oˆ ve, daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tawˆ la leh, shu awˬ pon henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi lehˬ, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ te caˉ te leh kaꞈ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, haiˬ ve meuꞈ ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ maˇ g'a yehˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh te k'ai tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 15 ka naˆ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, Ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpaˆ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ haiˬ awˬ meuꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ngaˬ hui geh kanˇ paˆ maˇ cawˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'uˉ tcuhˉ a k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ tcuhˉ tiꞈ a k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ a k'o lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te maˇ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh tcuhˉ nawꞈ tuˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve lehˬ, yawˇ lehˬ a pehˉ meuˇ te yoˬ, ngaˬ hui awˬ k'aˉ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ k'aˉ, awˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ k'aˉ liꞈ aꞈ te leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw te leh awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ leh awˬ k'aˉ chi teˇ maˬ tcuhˉ nawꞈ tcuh laˇ chehˇ ve, chi awˬ hk'aw tcuhˉ nawꞈ ve ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve Hkriꞈ yaˇ shaˍ shaˍ naˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1700 hk'e htaˇ kaꞈ Presbyterian teˇ moˍ lehˬ ceˇ maˍ lo ha lehˬ bon hkawˇ g'awˇ lawˉ taˍ te gaˬ la ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve teˇ moˍ g'awˇ lawˉ cawˬ aˉ ve ceˇ maˍ hpawˇ Htaiˇ miˬ hpawˇ te leh laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ uiˍ maˇ mvuh la. Oˇ ceh te leh oˇ ceh leh aˉ ve shaˍ shaˍ naˍ chi maˇ taˆ la. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ maˇ miˇ awˬ hk'aw gaˬ la ve 113 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'e gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ taˍ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ tuˬ ve shaˍ shaˍ naˍ chi k'awꞈ la leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh gaˬ la ve, 1904 hk'awꞈ htaˇ caˬ shehˉ, October pa 32 htaˇ caˬ shehˉ puˍ taˍ g'awˇ lawˉ peuˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui geh gaˬ la ve shaˍ shaˍ naˍ nyi ve teˇ yanˇ Presbyterian g'awˇ lawˉ gaˬ la ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ a siˍ meuˇ chi tuˬ caˬ bvuhˉ awˬ liˇ gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ yaˇ tcuhˉ tcuhˬ awˬ bon maˇ g'a oˇ teˇ g'aˇ. Iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ shaˍ shaˍ naˍ gaˬ la ve shaˍ lonˉ William Marcus gaˬ la leh te laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi bon hpawˇ shiˉ hpawˇ taˍ leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh laiˉ ceuˬ hpawˇ lo G'uiˬsha lehˬ awˬ bon piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a loˍ cawˇ ve lehˬ a htoꞈ ma le k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ ve shaˍ shaˍ naˍ awˬ k'aˉ liꞈ chi awˬ hk'aw lo te leh ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la daꞈ la biˇ la biˇ lawˬ tuˬ yawˇ a loˍ cawˇ leh awˬ bon te laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ moˍ tsuhꞈ chi awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ leh chi awˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la tuˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ shaˍ shaˍ naˍ lehˬ biˇ lawꞈ jaˇ awˬ k'oˆ maˇ heˆ awˬ. Maˇ biˇ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a ga gu shawˍ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. G'a gu kawꞈ tuˬ. Hk'e k'o chi htaꞈ te leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve neˇ haˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te aˉ ve hk'e ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a kaˇ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh, yawˇ htaꞈ henˇ yuˬ k'oˆ ve, yawˇ ve taˇ tuˬ taˇ leh yawˇ geh henˇ yuˬ. Maꞈhtehˍ 11:29 awˬ hk'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve taˇ tuˬ taˇ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ henˇ yuˬ leh g'a te k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ tawˆ ve hk'e le te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve nyi ma loꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve shaˍ shaˍ naˍ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, chaw yaˇ ve kanˉ hk'aˇ te leh te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ te ceh te leh g'a hpehꞈ g'a te ve yoˬ. Chi hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve neˇ haˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te ve. Yaꞈ nyi ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui na-e la ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ la peuˬ ve chaw hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui hk'e le maˇ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a shehˍ ve hoˆ beh zuhˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, naˆ hoꞈ ve kanˇ paˆ hoˆ beh zuhˇ ve ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw leuˉ leh ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw cawˬ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ a laˬ 300 hk'aˆ hk'e cawˬ sheˍ ve yoˬ. lawˇ kiˍ tiˉ tiˉ sheˍ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e leh ha lehˬ bon hkawˇ g'a te k'ai tuˬ hk'a biˇ cawˬ sheˍ ve pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ hkanˍ pfuhˇ a veuˬ. Tuꞈ naˬ hkanˍ naˬ chi htaꞈ hkanˍ pfuhˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh uiˍ la daꞈ la biˇ la ve, dawˇ sha ha lehˬ biˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hk'a biˇ biˇ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve awˬ hk'aw kanˉ te a veuˬ. Ka tiꞈ yeˬ leh daꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ k'o leh, awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 awˬ hk'aw maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ puiˉ ve cheuˬ ve aꞈ nyi leh, teˇ g'aˇ 5000, teˇ g'aˇ 2000, teˇ g'aˇ 1000 piˇ a laˇ ve awˬ yanˇ, yawˇ k'ai a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ yawˇ hpaw mehˉ a laˇ ve k'o, awˬ vuiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ tcuh laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh k'awꞈ shawˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve awˬ puiˉ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui chi hk'aˬ ma te g'a-oˬ le. 5000 g'a ve teˇ g'aˇ hk'e le te g'a leh, 10000 g'a k'o lehˬ, venˇ teˇ chi venˇ htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ shehˍ hpaˇ taˍ uiˍ piˇ ve hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ 1000 g'a ve teˇ g'aˇ hk'e le te leh, tsuhˆ tiꞈ a leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te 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 leh hehꞈ nawˬ piˇ laˇ ve k'oˆ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve htaꞈ gaˬ k'o lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ ka tiꞈ yeˬ ve maˇ k'oˆ law, daꞈ ve maˇ k'oˆ law, hkeuꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ law k'oˆ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ shaˍ shaˍ naˍ awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ geh cawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ puiˉ te leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ pehˬ piˇ ve awˬ hk'aw, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ juˇ maˍ taˉ laˇ ve tuꞈ naˬ hkanˍ naˬ ve htaꞈ hkanˍ pfuhˇ leh, ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve laꞈ ka taˆ leh awˬ hk'e, htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ juˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon tawˆ la tuˬ awˬ pon te ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh jiˇ loꞈ e leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ lawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve, teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw biˇ lawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ caˉ leh nawˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw maˇ maˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ piˇ leh, mvuhˇ naw lo awˬ shinˉ g'a tuˬ ve laꞈ shawnˍ yuˬ tuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ, k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, nawˬ aꞈ laˇ ve shaˍ shaˍ naˍ kanˉ htaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ uˉ peunˍ leh sheh k'ai lawˬ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ kaˇ shehˍ hpaˇ kaˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai ve pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve leh hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ceh tiˉ tawˆ la piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon, haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.